Tõnu Kallas, kellel on samamoodi ettekanne, kui isa tuleb koju tagasi. Mul tuleb endale üks lugu meelde sellest, kuidas poeg tuleb koju tagasi, kes oli pikalt kadunud, kuidas isa ta vastu võttis, aga enne kuuleme sellest, kuidas isa tuleb koju tagasi, nii et palun. Minu isa Reinhold Kallas oli sündinud ühel väikesel saarel ja selle saare nimi on seniajani Koipsi saar. Ja see saar on ainult 34 hektarit suur, väikese talu suurus. Ja see saar on asustatud juba 18. sajandi lõpust. Ja seal saarel oli ainult 7 peret ja kõige suurem elanike arv oli möödunud sajandi 20. aastatel, kui see oli peaaegu 50 inimest. Saare rahvas hindas kõrgelt vabadust ja võimalust ise otsustada. Ja kuidas siis saadi raskustest üle? Ja raskustest üle saadi huumorimeelega. Seal oli väga värvikaid lugusid, mis levisid suust suhu. Ja näiteks üks selline lugu on järgmine. Randlane käis linnas ja rääkis pärast teistele, et küll ma neid linnasaksu õige soimasin. Teised küsisid, kus sa siis neid soimasid? Pollul keve taga. See on väga tüüpiline ka tänapäeva poliitikas ikka põllul kivi taga tehakse neid suuremat sõimamisi. Ja seal on omaette murrak oli näiteks minu vanaisa Johannes Kallas oli pärit Mandrilt, Neemekülast. Ja vanaema oli pärit Rammu saarelt. Rammu saar on seal samas lähedal ja tema pindala on umbes 100 hektarit ja seal elas 22 peret. Ja ühel päeval küsib vanaema vanaisa käest, et kuule taat, mida ma ehtuks keitan. Ehtuks oli Rammu saare keel. Ja vanaisa vastab, et teeb kriitikat, et mitte ehtuks, vaid ohtuks, sest tema oli mujalt pärit. Nii et nad seisid head keelepuhtuse eest. Ja kui minu isa abiellus emaga 1940. aasta detsembris, siis kui oli Eesti juba okupeeritud. Ja sel ajal ei teatud, et kui sünnib laps, kas ta on poiss või tüdruk. Sellised uuringud siis veel ei osatud teha. Ja mina pidin sündima 1944. aasta septembri alguses. Aga tegelikult sündisin natukene hiljem. Nimelt 19. septembril. Ja isa ütles nii, et kui sünnib poeg, siis paneme talle nimeks Tõnu. Aga kuna siin Tõnusid ei saa eksisteerida, kas Tõnu või Tõnu, siis ta kavatses sellelt saarelt lahkuda, et osta maja. Näiteks ta plaanitses Vääna jõe suhu osta endale maja. Aga kõik see ei õnnestunud, sest 1944. aastal ta lahkus Eestist ja millised olid siis selle lahkumise põhjused. Kõigepealt ta ei allunud uute võimude mobilisatsiooni kutsele. Ta ise rääkis, et milline on minu kodumaa, et ma ei saa ju oma kodumaa eest võidelda.
sest ta oli samasugune Eesti Vabariigi fänn nagu Hannes Järmaküla on praeguse Eesti Vabariigi fänn. Juba siis. Ja teine, ja ta läks koos oma 2 õega. Ja noorem õemees pidi ka Eestist lahkuma, sest pärast vabadussõda oli ta olnud Eesti luuraja, aga see luuramine toimus võrdlemisi lihtsalt, mitte nii nagu praegu, eks ole, kõrgel teaduslikul tasemel. Ta lihtsalt pani punaarmeelase sineli selga, hüppas ratsa hobuse selga ja läks Venemaale luurama. Ja sellepärast pidi ka tema lahkuma. Ja nagu ma ütlesin, ma olen sündinud 19. septembril ja olen sündinud ei kellegi maal. Sellepärast, et Tallinna sünnitushaigla oli evakueeritud Lagedile ja Lagedile ei olnud ei Saksa ega Vene võimu. Ja kuna minu sündimine jäi natukene hiljaks, siis 22. septembril sellel samal päeva õhtul sõitis minu isa välismaale. Ja siis ta käis Lagedi haiglas vaatamas oma naist ja mind ta ilmselt ei näinud, sest ta tahtis oma meesterahva tarkusest võtta 3-päevase lapse kaasa ja sõita ära. Nii see meesterahva tarkus on. Aga muidugi see ei õnnestunud, aga kuna plaanid olid juba ammu valmis tehtud ja siis ta tegi sellise, pärast muidugi kahjatses, nagu öeldakse seal saares, aga tegu sai tehtud. Ja siis Soome tavaliselt mindi mootorpaadiga Soome ja siis edasi Rootsi. Ja esimene kiri tuli minu andmetel alles 1948. aastal ja siis ta kirjutab sinna kirjale alla mitte Rein ega Reinald, nagu teda ka Koiksasaares kutsuti, vaid Reino Kallasmaa. Ilmselt mingi talupojalik konspiratsiooni soov, sest nagu ei oleks julgeolek, Nõukogude Liidu julgeolek teadnud, kes on see Reino Kallasmaa. Ja tegelikult oli see samm oli väga suurte üleelamistega või sisemiste võitlustega seotud, sest oli möödunud väga raske periood, oli Rootsis 44. kuni 46. aastani. Sellepärast, et Rootsi riik pidi nii palju pagulasi vastu võtma, kujutage ette, 25 000 Eestist ja umbes sama palju Lätist, peale selle veel leedulased ja muidugi ka mu isa pidi olema metsatööl. Ja sellest olen ma kirjutanud ühes raamatus, mille pealegi on Valge paat, sest siin on lugu nendest meestest, kes olid põhiliselt pärit Läänemaalt, 6 meest ja tulid 46. aasta detsembris tulid paadiga salaja Eestisse ja tahtsid oma peresid Rootsi kuningriiki viia, kus oli nende meelest
külluslik ühiskond. Ja esimesed, ütleme, nagu ma ütlesin, need olid teatavate komplikatsioonidega aastad. Ja näiteks need inimesed, kes tavaliselt lihtsamad inimesed, kes ei osanud võõrkeeli. Ja näiteks mu isa rääkis ühte lugu, et üks pagulane soovis osta lambaliha, aga ta teadnud, kuidas lambaliha rootsi keeles on. Ja siis ta läks lihakarni ja tegi lamba häält, mää. Aga ta vaene mees ei teadnud, et rootsi lammas, kas keegi teab, mis häält teeb rootsi lammas? Rootsi lammas ei tee mitte mää, vaid pää. Ja ilmselt ta ikka seda liha sai, kuigi see rootsi lambakeel on teistsugune. Ja siis on üks tüüpiline katkend selles raamatus. Sest sellest raamatust me võime olla igast tegelasest, kes Rootsist tulid natuke leida ka minu isa iseloomujooni, kuigi ta ei tulnud 46. aastal salaja Eestisse. Selline, siin on kirjutatud nii. Et mõni pagulasest või mõni pagulane ütles või ütleme, kuigi mõni rootslasest töökaaslane vaatas pagulasele niisuguse näoga otsa, nagu tahaks ta öelda, kas te ei hakkagi veel minema, läheksite edasi või tagasi või muutuksite mingil muul moel olematuks. Ja nii oligi kõigil 25 000 Eesti põgenikul ühine õrnvalus valdkond, mis nende kõigi tulevikku puudutas ja neid üheks liitis. Ja see oli nende kodumaale tagasipöördumine, kuid ainult vabasse Eestisse. Nad lugesid pingsalt Rootsis ilmuvaid eestikeelsed ajalehti, et oma ootustele ja lootustele pisutki pidepunkti saada. Nii et see lootus eksisteeris kuni 1946. aastani, sest algselt ilmselt mõtlesid nad kõik, et me tuleme jõuluks koju ja ilmselt ka minu isa. Aga siis kuni 1946. aasta keskpaigani olid nad iga hetk valmis hakkama tagasisõiduks oma asju pakkima. Aga siis algas Pariisi rahukonverents, kus nõu pidasid 3 suurriigi välisministrid. Koos suurriikide nõupidamistega hakkas põgenike lootussäde oma riigi vabanemisse aegamööda kustuma, hääbudeks viimaks nagu vaid vabaduse usuks. Nii et säilis ainult see usk vabadusse, aga usk on võrdlemisi abstraktne sõna. Ja nüüd 1949. aasta veebruaris kirjutab isa emale, et mõtlematut tegu ei saa enam kunagi heaks teha. Ja samas küsib, kas oleks parem, kui ta emale mingisuguse üllatuse teeks. Ja see üllatus tähendab Eestisse tagasitulekut. Mida ma peaksin tegema, kirjutab ta. Ja lisab, et ma olen täiesti mõtlemisvõimetu. Aga ema mõtleb need asjad rahulikult läbi ja säilitab oma kaine meele ja vastab, et vara veel. Et niisugune samm poleks mõistlik ja tuleks veel oodata. Ja nüüd järgneb väga sünge ja lootusetu periood. Ja kirjavahetus teatud määral taastub alles 1956. aastal,
eelnevalt on isaga ema poolt külla kutsutud. Kuid ilmselt on see hirm ja usupuudus selline, et isa ei näe mingit võimalust Eestit külastada. Ja nii seguneb lootusetus hirmuga, kui ta kirjutab, võib-olla ei kohtu me enam kunagi. Ja siis 1956. aastal avaneb võimalus ka Rootsist Eestisse pakke saata. Ja sel samal aastal mina saangi teada, et mul on isa. Sest ma olen siis 11-aastane, sest eelnevalt ei ole mulle midagi räägitud. See on nagu aktsioom, et lihtsalt ei ole isa ja ilmselt ei ole vajagi. Aga siis mulle räägitakse, ja näidatakse mingid kaarti, mis on isa, mille isa saadab siis Rootsist. Aga isa püüab ikka teatud kombel oma isa kohuseid täita ja mind ka kasvatada. Ta kirjutab mulle, kui ema sul käsib midagi teha, siis ära lase endale seda 2 korda öelda. Ja kui sa juhtud emale halvasti ütlema, siis palu kohe andeks. Vaata selline kirjadel kasvatamine, aga jo siis tal oli kuidagi kergem, et ta võtab ikka sellest protsessist osa. Ja siis hiljem, kui ma saan juba Rootsist ostetud ülikonnad, mis on väga peened ja selles vanuses Eesti poisi kohta väga erandlikud, siis ta kirjutab mulle, et kui sa nüüd seda pintsaku selga paned, siis jätta ülemine ja alumine nööp lahti ja keskmine pane ainult kinni. Nii et kombeõpetus ka ikka natukene. Ja siis ja nüüd vahepeal on ajad muutunud ja ajad on muutunud paremaks. Ja siis saabub aasta 1958 ja ühes hilissuvel kirjutatud kirjas hakkab, õigemini julgeb ema hakata isa koju kutsuma. Isale võjub see kutse küllaltki ootamatult ja ta palub seda väga suures saladuses hoida kõikide inimeste eest. Konspiratiivsus olgu täielik. Ja 1959. aasta alguseks on isa, nagu kirjadest nähtub, kojutuleku mõtte omaks võtnud ja palub emal talle saata ka ilmselt konspiratiivsuse huvides Stockholmi Eesti NSV saatkonna aadressi. Seega on esimene julge samm astutud. Ja siis ta loodab veel 1959. aastal koju tagasi jõuda oma sünnipäevaks. Aga siis aeg läheb ikka vaikselt edasi ja mingid muutusi ei ole oodata. Nii ta loodab veel 1960. aastal koju jõuda. Aga siis selguvad mitmesugused takistavad asjaolud, näiteks töökohale on võimatu leida talle asendajat. Ja nii see läheb edasi, see koju sõit ja viibib ja 1961. aasta märtsis saadab isa Stockholmi nõukogude saatkonda kõik oma dokumendid, et viisat saada.
viisa pidi tulema 2-3 kuu jooksul, nagu olevat saatkonna ametnik öelnud. Aga juulis pole ei viisast kippu ega kõppu ja augustis tuleb jälle Stockholmis saatkonnast teade, et mingid paberid pole veel Tallinnast Stockholmi jõudnud. Ja need paberid tulevad alles 6. septembril. Tähendab, nüüd peaks olema kodutee avatud. Vähemalt selleks on kõik võimalused loodud. Aga siis pole jälle võimalik töökohal asendajat leida. Ja siis isa elab mingisuguses soovunelmate maailmas, ühelt poolt ta tahaks sõita, aga teiselt poolt ei julge ka. Ja siis ta kirjutab, et ilmselt ta jõuab Eestisse, isegi tähtpäev on kindlaks määratud, et umbes 15. oktoobril 1961. Ja siis ta teeb mitmesugused plaane, et kas ta tuleb siis laevaga Leningradi või hoopis Riia kaudu lennukiga või lennukiga Moskvasse ja ta kirjutab, et lennuk väljub Stockholmist teisipäeviti ja pühapäeviti ja siis aeg läheb ikka edasi ja teisel jõulupühal tuleb Lõuna-Rootsis, muuseas mu isa elas Skånes, see on vastu Taani piiri Helsingborgi linnas. Ja siis teisel jõulupühal tuleb väga paks lumi maha ja 10 kraadi külma ja isa ostab siis mulle mantli ja saadab selle 1962. aasta jaanuaris postipakika Eestisse. Ja nii see asi venib aga ema vaatab, et sellest asjast ei saa mingit asja ja siis ta otsustab hakata ise Rootsi sõita. Selleks on vaja väga mitmesuguseid dokumente ja selleks, ütleme, kui ta need dokumente kokku ajab ja kokku korjab. Enne seda ma lugesin sealt KGB arhiivist, et vastavad organid on küsitlenud meie korteri naabrid, et kuidas Salme Kallas on Nõukogude võimu suhtes käitunud, et kas tal on mingi vaenulikke sõnu öelnud Nõukogude võimu kohta. Kuigi see periood, kus olid sellised ankeedi küsimused, peaks olema mööda, sellised küsimused, et kas on kõikunud partei peajoone suhtes. Tavaliselt kirjutati, et ei ole, aga üks mees olevat kirjutanud, et kõikusin küll koos partei peajoonega. Ja siis, aga seda ühte istočnikud või vene keeles on see istočnik, eesti keeles allikas. Seda allikat, seda ka kontrolliti ja pöörduti teise korterinaabri poole, et saada kinnitust minu ema meelsuse suhtes, et kas on kõikunud või ei ole. Ja siis 1964. aastal lõpuks jõuab ema Rootsi ja isa ärasõidust on täpselt 20 aastat möödunud. Ja siis hakatakse uuesti, kuna viisa on aegunud, siis hakatakse uuesti seda viisat taotlema ja lõpuks jõuab isa koju 1964. aasta detsembris. Mina olen vahepeal Nõukogude sõjaväkke võetud ja mulle antakse puhkust ja siis ma näengi oma isa esimest korda. Ja kui rääkida lõpetuseks veel
nende kaaspagulaste suhtumisest minu isa äraminekusse, siis enamik tuttavaid pagulasi tundsid minu ema ees mingit ebamäärast hirmu. Mõnigi pidas ema KGB agendiks, kelle ülesanne on oma mees Rootsi kuningriigist okupeeritud Eestisse viia ja ilmselt edasi Siberisse. Nii et aitäh tähelepanu eest. Aitäh, Tõnu Kallas, selliseid lugusid tahaks ja jääks kuulama. Kas ma sain õigesti aru, isa tuli ja isa jäi või isa tuli külla? Isa jäi. Isa jäi ja jäi ellu? Jäi ja suri 1995. See on vanaks 83 aastat.